ada. Itu Sadesia. Sadesia. Johon ihut non maaf Kogu oh Yesus Tuhanku iring-iring melangkahku patuduhon madalanmu asa unang-unang liluan.
Shalom. Selamat utarima dihita saluhutna. Sebelum tamulai acara pertanyaan na pinatupan ni Huriata jumul mahita martangyang nahohom di Ganu Pruhata martangyang mahita. Tapu kama pertanyangata di bagasan Botarion Marede mahita sian bukwede nomor 550 sia esada 22. Hite goar ni debata ama dohot goar ri anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ri todi porbadia na tumo pelangit dohot tanoon. Amen. Hura jumi hami akasi taonon dihasianganon hira na suadado martibakkon hasangapon si papataronna tuhita sogot. Haleluya martangya kita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Sailehon ma dihami ha porsiaon na mangulu. Asa totong hami porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topama rohanayas di bagasan hami. Jalapai baru rohanami jalapasitong. Say pahot ma ha porsiaon nami. Asahot jala sonang rohanami marningot nong sesa dosa nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Yesus Kristus hidup raja, pinabangkit di amanah, manggung bumi sa
epistel si jahauta di bagasan perpunguata di bagasan Bornginon songon patujulu ni jamita ima sian Job 20 mamukkamai sian ayat 10 sahat rodi ayat 10 tajahama marsikat sorin alai anggo ibana diboto do dalaku tung sura diuji ibana au songon sere napitama au ruar Sai marsihohot do patu jujur bogasna, sai hut do dalanna, dangdung manimbulahu. Dangdung hu laosi tona naruar sian pamanganna, gumurang do huradoti hata akka naruar sian pamanganna, asa hanguluaku sadiri. Alai tahe parhatasada do anggo ibana, tung ise mana tuk manogang ibana, jala guru lomoni rohana do di pasaut. Saina paujungonna do sakap nirohana hian taringut tuau. Jala tung namaragam do akka sisongoni di bagasan rohana. Ima alana ubahen tung tersonggot ahu maradopon bohina, molo sapalahu pikiri, akka hitir do ahu mida ibana. Nunga debata mabibiari rohaku, jala nasu hinagogo i mabukbahi ahu, aidang nian mago rohaku anggo mida kolomni parnida aku, manang mida ahu sadiri pe na hinukupan ni haholomun nuaing ido sahatna, martua do akka na tumangihon hatani debata jala na upiaupsa. Amin. Mari dehita. Ubege salam o Yesus, ubege salam o Yesus, ubege salam o Yesus, nama Johon dihuton maaf, Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring malangkanku, patujuhon madalanmu, asa unang-unang liluan, upasahan diriku, upasahan diriku, upasahan diriku, mangihuton Yesus Tuhanku, Tuhan Yesus Tuhanku, iring-iring malangkanku, patujuhon madalanmu, asa unang-unang liluan. Asini roha do dame madihamu nasian Tuhan di bata jahuba do sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas ma dihita saluhutna. Dihita saluhutna dumubi nama dohoti di apala live streaming di acara pertanyaan di Ganup sektor marhiti di Tikion barita nauli nagabi ujahan si pausur sorota imasian hatan itu hatan natar surat di Heber bidu onom hujah masian ayat 10 pitu sahat tu ayat 20 Heber onom ayat 10 pitu rodi ayat 20 songonom madu disi ia debata wari do dipake laho paduduhon tuaka sitean baga-bagai
tahina naso ulu mubai. Asa dapotan apo-apo na margugu hita horhoron ni na dua partinadaan naso ulu muba ay naso tarbain debata margabus tusido kita marhapurusan lau marsitiopan tu pakirimon na di jolutay nasongon sao ditodita dui na hot jalan na tugu na manurusi satu bagasan ni ribe-ribe tusido bongot patujulutta ima Jesus naung gabi si tuani maling saling liling na mangihuton horong ni si Melkisedek ima sahat na dihita salut nah hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo tapi tihut di sude ayat di bidu onomi sasitongna diodolhon panurat Heberodo songo dia do pakirimon nasitong manang pakirimon na mangulu di bagasan ngulu ni halak na porseai jala molo tajaha di adorang so ayat 10 pitui di batu dos do songo dia ma pakirimoni marhite haporseaoni si Abraham nama kaposi ima di baga-baga manang janji nang nilion debata ikon marpinopari do ibana jala torop nang pinoparna songon sada pakirimon di tonga-tonga ni ngulu ni si Abraham jala laos tutu di pautihut si Abraham do ima baga-baga ni debata tu ibanai jala di bagasan benget ni roha do ibana jala di bagasan hasetiaun do ibana ale lumubi di bagasan haporseaun ibana ima di padohan ni debata tu bagasan dirina jadi lapatanna pakirimoni ikon adong do hadumuanna tu pos ni rohatta ala kristeni ima taringot nanidok ni debata marhite hatana tu bagasan ngulu hita jolma dalau sido tutu ate di bagasan haporsen si Abraham nama kaposi di baga-baga ni debata tu ibana tutudo di leon debata tu ibana ima parpinokparan ima marhite na tubuh masih si Ishak nagabe udut ni keturunan manang pinopar ni sahat tu gudang jala sahat mai tu bangso Israel ala ni do diturpukon ia debata wari do dipake laho petuduhon tua kasitian bagai-bagai tahina naso olo mubai lapatan na memang iko parjulu do hita naung maka porsiai debata tapar hatutu do baga-baga manang nadino ni debata di baga sangolutta na solo buba debata jala na solo mergabus ibana tu bagasan ngulu ni hita jolma lau patuduhon na ima hasitongan ibana di tonga-tonga ni ngoluttai ido nakiningan dan didok di ayat 10 walu asa dapotan apo-apo na margugu hita hinorhoni na dua partinadaan na solo muba ay naso tarbain debata mergabus odo na di odolhon di bagasan trupukon jadi jojo di bagasan ngulutta ala nileleng na nata parsita di bagasan ngulutta manang panggiduan tu debata taringot tu di bagasan pardalan ngulutta saya tadok do na lupa do debata saya tadok do debata mungkira dak na tutu na nidok ni debata gabi hira jujur madabu hita tu pikirata gabi didok ma ima na margabus debata ay buasa dang harus sahat nahu pangidui jadi disodo na jujur gabi targasip ngulut tawon nate gabi tak ukur do debata di bagasan pikirat tayate
gabe tabain do pikiran ta gogota mangatur debata taringot songo dia mana nang baenoni debata di bagasan ngulut taon mate odo na disunggulhon di bagasan trupukon asa porsea do hita na nidok ni debata molojol mata pake pikiran ni colma anggu itu tudu ya teh sarupa do hita hea do hita marbaga-baga tu dongata manang tu ale-aleta manang tu isepe nang yanakota ale ya hama na jujut do gabe lupa do hita dijajit ya teh janji tinggal janji ala niaha ala memang jujut do hita marhagalion lau menepati janji hidup banyak kahalak nama lo mandok janji itu adalah utang tutudui alo molodang di gohi janji ama didok mahita pergabus ala yang gude bata didok di sondang terbaik ibana na didok gabi pergabus ala na tutu si tutudo ibana sitong ibana di nalo mangalehon tu bagasan mulu ni hita jolma ima aha narikot di ngulut tahun nate narikot di ngulut tahun jadi di boto de patado akan narikot di ngulut tahun nate jadi nasa nata pangido tu bagasan de bata dada berarti di si ikon gohanna ati bea dan rikot di rohani de bata nata pangidoi di bagasan ngulut tahun ala taboto do tahapor siai anggo de bata tutu situ tu do marbisuk manada akadia na dinggan di ngulut tahun nate jadi anggo de mata mangalehon akan narikoti na porlu dihidai ya teh ala ibana takas do di boto akadia ma narikot di bagasan ngulut tahun ala ni dibuan do di bagasan terpukon di ayat nakiningan di do na songo sao ni todita doi na hot jalan na tugu na manorusi sahat tu bagasan niribe-ribe artina pakiri moni hita tu debata alani hapor siautai tu debata songon didok nakiningan songo sao ni todita doi seperti jangkar di boto hita doi molo adong kapal na belga adong do seda na didok jangkar ate molo so ibana di tengah laut manangalannya di dia diturut toma jangkar nai ate sao asa unang meret tu dia ima kapalon ate manang nunga sahak matu pelebuhan dakolan songoni anggona gabe asa hot ibana unang lao meret kapali di pedebu ma ima sao manang jangkar nai ate asa hot songoni manang di gobarhon di tonga-tonga ni ngoluta ikon songon sao manang jangkar do pakiri motai itu de bata unang meret molodak tabain do jangkar nai hapor siautai pakiri motai itu de bata olo do kapalon gabe meret tu dia dibuan ma arus dibuan ma elogo dibuan ma akaragam akan amasa di portibun ujungna mago mahita dangadong ma takas be songo dia pardalanan ni ngolutta ido didok di bagasan terupukon na songo sao ni todita doi ima pakirimon nasian hapor seauta tu debata jadikanlah iman kita pengharapan kita seperti jangkar yang kita jatuhkan, kita lengketkan atau kita ikatkan kepada Tuhan kita yang tidak pernah berbohong dan dia pasti menepati janjinya. Ini apalagi mengadupi akan nama sanuai ngogudang do hita saya suku-suku rohata adi gemma dinggam manusia aka keadaan nadong waingon nate kan itu suku-suku tak mulak manian songon na julu ate manang na 3 tahun na salpu ada orang so masa covid parsa orang ni ale pos rohata
Molo sudido kita marpakirimon jala marhapor siaw tu debata jala saotai jangkartai talokoton taihotton tu debata di ngulut taon jala debata mangatur hompartiket da boy doi ate jangan takut jangan khawatir ngaku dang kita mungkiran abu ado Desember Natalon boy dunian kita porsi ama hita ate tu debata iko marpakirimon do hita jadi molo halak nasowadong pakirimon na nama ate do haporsion na ate gudang do cono dangan pakirimon na oti adong masalah di ngoluna pitor frustasi bana kira nasowadong be pakirimon na perubahan di bagasan ngoluna itu adalah iman yang mati, iman yang tidak dilengketkan atau diikatkan kepada Tuhan yang punya kuasa dan memiliki yaitu kebenaran di dalam janji-janjinya. Kita harus percaya Allah itu adalah kuat, bahkan dikatakan dalam firman Tuhan ini nah di ayat 10 itu ia debata uari do dipakai lau patuduhon tuaka sitean bagai-bagai tahina naso ulu bubai. Kalau dikatakan dalam bahasa Indonesia dikatakan bahkan Allah berjanji disamakan seperti dia bersumpah. Molo didok bersumpah nggak luar biasa. Nggak lebih bagas nggak ubagas duyate pangalapaten bersumpah Allah untuk memberkati si Abraham, memberkati orang-orang percaya. Jadi jangan kita ragu-ragu. Allah itu pasti memberkati. Sama seperti Abraham diberkati, kita juga akan diberkati seperti Abraham. Bukan hanya keturunan, tetapi juga yaitu segala sesuatu kelimpahan-kelimpahan baik secara jasmani dan juga secara kerohanian kita. Persoalan na marpakiri modohita saya ada. Padua hon tu dia pakiri motai talokoton. Tu debata do tu pikirat do manang tu portibion. Ale alus nason sao ina kiningan ikon talokot todoi tede buhodoi jalata ihot todoi tu debata atong naing matok-tok kita marhapor siaon jalan marpakiri mon tu debata unang mangasaho pikirat ta unang mangasahon malo-malot ta manang saisi patang mangasahon na adong di hidaon nanti gabi jaminan doyate sonang ngulut taon yakin mah kita deh ale molo nunga porsia kita mah tabain do ngulut taon tu de patado gok ni rohata lau mangalugahon selhud ulauta pangidoata do sita-sita ni nguluta baik pribadi nang yanakota nang di parsaorat tei manang di dia pei pos rohata dakya di bata margabus jadadak ya di bata lupa alai di boto ibana dong na patut na dinggan di hita laho ape honon na di tonga-tonga ni ngulutta atong las marohatta di hamu akadongan saha posiaw ni bagasan Yesus Kristus tok mahita barpakirimon manang ahape di ngulutta tapasat tu debata ala taboto iya debata imana kiningan na didok di bagasan terpunaken tusido bongot patujulutta ima Jesus naung gabi situani malim saliling-liling na mangihuton horong ni Melkisedek namar lapatan Jesus do pakirimot tai ibana ma situani malim bihita na tumimbo di ngulut taon na mambuan saluhut akahoy-hoy ni hita akasude pangidoata dohot sahat tu dosa teipe ditobus tu hatta Yesus Kristus do asa malua hita sian dosa hamatiani atong ahabe na hurang na si bainon itu hatta di ngulutta sadamai na ikon radi di hita porsea mahita jalamar pakirimo mahita tu bagasan ibana asa jupang ma hanguluan do pasu-pasu nasian Tuhan di bata Jahuba. Amin. Martangyang mahita.
Mau lihat ma di sobon rohanami ali Tuhan, diajari hodo kami di bagasan partikianon, asa pahotton pakirimon nami, nama kaporsiai, hodo debata nami di bagasan Yesus Kristus. Naso ulu lupa jadab dang margabus. Nah saya toktong na ulu mangalehon akan narikoti, akan naporlui di tonga-tonga ning ulu nami. Alani ali Tuhan pasu-pasu mahami dumubi ganup hami na saya toktong paituihut aka ragam ulaon jalan na mga dupi jujud aka parukilon papos marohanami Tuhan pabuah hodo na patut haposan nami na buhay mangalian aka ahado na perlu di tonga-tonga ning ulun nami. Padahal masya kami ali Tuhan aka padilion, padahal masya kami aka roha naso marhabengeton alay toktong mahami marhasetiao tuho marhite tangiang marhite ulaw na dinggan si patupon nami di ganug partikian nami doho tok kami martangiang marparsaoran di bagasan hatam ido dalan nali Tuhan patuguhon pakirimon nami haporsion nami paima hami sahat tuna pinangido ni rohanami hobar tulomo ni roham asima roham ali Tuhan di bagasan borninon pasu-pasu mahami saluk nali Tuhan lumubi mali Tuhan dina marsaka pami diaka mangulon diaka ulon nami ali Tuhan siganu pari urupi mahami Tuhan dongani mahami leon hahipason haguguon do las ni rohami mangula dia kaulon nami dumubi aka rencana-rencana na asing ali Tuhan na naing patuponi huriam ima di ulaon las ni roha di Desemberon di akan Natal do mandapot toto baru homa toktong ali Tuhan na pahotton pakirimon nami na ikut jumpa kami las ni rohai marhiti na mga sahon asi ni roham atong satu tanganmu mali Tuhan ngulu nami di bagasan Kristus Yesus martangiang kami tuho. Amin. Marede kita sia nomor 228 ayat sada dusai marede martangiang ma pangudiano. Tapasada marohatta martangi yang maita gok puji-pujian ma di pasahata rohanami tuho ale Tuhan makilalah kami didinggan di basam naung pinasahatmu Tuhan diramoti hodo kami diarina tiuri dina mangula akasulon nami kami namaragami pasu-pasu mai Tuhan akan niulan di tangan nami gabelas di rohai di kami hamuliaun ma nang dohot di guar di boronginon oleh Tuhan di papunguasi ni roham dohami imana pinatupa ni huria para tangiangan sektor molope secara live streaming kos rohanami oleh Tuhan todim todi porbadia ima namian di bagasan roha nang dohot pikiran
tarulibasa kami ali Tuhan, hubigi kami hatam nabi nasahat ni naposomi, ima nagabi buhal ni para todion nami, dinamamulus kami di ari parsatok kinano. Atau ngali Tuhan, unang ma holan parbinigi kami, unang ma mangasahon sinadongan nami, mangasahon pikiran nami, alai mangasahon homa kami Tuhan. Atau suruh matodim todipor badia iman agabi miat di bagasar rohan dohot pikiran nami. Tuhan debata amanami namar bangsa di Banua Gijang, bunuh nami di tangiang nami di sudi akaruas ni huriam HKBP Resort Cimanggis sian name met sahatarodina madua mulutung adong ali Tuhan na di bagasan para sahiton na peyak di podoman na di jabu manang di rumah sakit pargugoy aka obat dohot para medis si panganon nang dipangan nasida dohot si inumon sika ni buhim ali Tuhan mapolokon parsahiton siapa matang nasida asa gabi sulukma hahi pason di badan tararubobi ma nang para todion asa marlas ni roha maria iya nasida huhut mamuji pasangapon guarmu nasun badai. Tuhan diaka ruas nami ruas ni huriado nami HKBP Cimanggis nasobui madohoti live streaming di obason pertangyangan nabi natupa ni huriam na di bagasan para karijuan nasida ali Tuhan pasu-pasu nasida taparho dinasa ragam ni parmaraan alaya li Tuhan molo dilosok ni roha tuktuhi roha dohot pikiran nasida asa tuari na mangiut parsi dohot nasida disihami marsaur marpungu tumangihon hatam dina lau mangala bohal ni partodion nami. Tuhan debata amanami dia kerencana ni huriam di acara pesta pemberdayaan dan kotilo. Tuhan tunggodang do tantangan nahua do piham alaya litua pos roha nami dang mangasaho pikiran nami alai mangasahon homa kami Tuhan tarlumobi ma di panitia naung pinilit ni huriami pargugoi nasida lehononmu hasadaan ni roh asa mardami marsonang terlaksana sesuai dohot kehendak Tuhan. Suaksongon hidup yali Tuhan di akab rencana perayaan Natal tunggang guru kami yali Tuhan alai porsea do kami Tuhan dang adong nabuni dio patar doi saluhutna molo petung menghadapi penyakit pandemi COVID-19 kami Tuhan diobason parbinoto do wali Tuhan alaisian uduk do serek ni roha kami marsobat wadu pamia li Tuhan padau mai asa tu terlaksana di sudi rencana-rencana nami tarlumobi ma dina memperangati hari kelahiran Tuhan Yesus pos rohanami ali Tuhan todim to di porbadia ima atau ngali Tuhan nang di bagasan porong inope sahatu homa daging nang dohot to dinam satu kinari ali Tuhan dineneng mardomu sirang hami sian bagason yang go asini roham tung naso jadi sirang sian hami toktong hami dilinggomi asi dohot holong ni roham dinabiak pihamian nonali Tuhan di podoman nami toktong rajai roh do pikiran nami ramoti hami alai padumo hami dia rim hari marsugut asaria roha nami madapoton ulaun nami namar ragami hobar tulomo ni roham songojol mana mangulu hami ali Tuhan naolo hami marlauk dosa jumulu urasi hami san akahado saun nami asa gabi tamah hami haba orang ni pasu-pasu oma tangiang elek-elek na usombahon hami tuhuali Tuhan holan mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang hami tuho amin.
Tauduti mamuse acara ta marede kita sia nomor 700 ono puluh ayat sadaro di ayat 2 laos disema tapasahat piliata tu huria. Lo Jesus domanilas rohan, Jesus ipamurubilas rohan, Not hapos seami, dohot pos ni rohami, mandomato Jesus ilas rohan, las rohan, las rohan, mandomato Jesus ilas rohan, marsinon ng manigo, bintang pagkirimoni, madomato Jesus ilas rohan. Molo Jesus doman ilas rohan, jagaon naton ibilas rohan, tinugong umatotong dami ng hulong nai, sa liling di ngolumi las rohan, las rohan, las rohan, malumato Jesus ilas rohan, marsinon ng maniho, bitang pagkirimoni, malumato Jesus ilas rohan. Tatangnya kumapilian natapasahat di bagasan tikyon martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo harorani saluhut sileluhon na dinggandot nasa uli basa na menyutus. Wasatami masih ada lohon mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa upar hasya kami pilihan non patibulhon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam doho di porti bion. Buhay marohanami mar hiti-hiti terdim, asal mahutadahami godang isen lohon mi tuhami, asal mgir-giri mandok muliate tuho, mar hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rapma hita mangidu di tangyap day. Ali amanami na ibulong gijang, say pinarbadia magwarmo, say roma harajonmu, sa siya malongoni roham di banotongong songon na nibagijang. Leon matuhami sa daron hangaluhas siya pari, sesa madosa namin sumon panisa namin, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unang kami tugiyon tu pangunjunan, palu mahami siya pangago, ay hodo na punah harajaw, dohot hagugon, rodi hasangapon sa liling nililing na. Amin. asini rohan na siyan tuhat ta Jesus Kristus, dohot holong ni rohan na siyan di bata amata. Dohot parsaoran itu di purbadia mah nama masu-masu hamu saluhut na. Amin. Dia mau manami do inanami nah hita sudi mandohoti ima di acara live streaming pertanyaan sektor di do rohatta dung acaraon udutat tamuse ima marhiti Google Meeting atau di aplikasi khusus di sektor ima patupahon songon pertemuan mana pakatayon akan nariko di sektori. Jadi di rohaku marhite situasi sektor dilajut mamuse laho makatai taringon akan narikot di huriata termasuk nah di sektori sadiri. Lani dohonon nami madi bagasan tikyon selamat malam madi hita sude tuhata ma nama masu hita di borminon nang di lombangula hita marsugun horas.
Yesus dongame las roha, Yesus ipangurupim las roha, hot porseaon mi dohot pos ni roham, dodong aton Yesus i las roha, las roha, las roha, madong aton Yesus i las roha, marsinun tang maniho mitang pakirimoni, madong aton Yesus i las roha. Yesus dongame las roha, jagaon naton dimi las roha, tiruon mo matotong dami ng ngolong nai, saleleng di ngolumi las roha, las roha, las roha, matong aton Yesus i las roha, marsinon tang manimo mitang pagkirimoni, mandong aton Yesus i las roha.